Mandibulise ngolusuku kubefundisi qala the fivefold ministry of bishop ibandla lonke umzimba kaKristu Yesu abantu bonke bomzantsi Afrika ndimi kwakhona umfundisi uMadikiza ngegama lenkosi Yesu Kristu make sithandaze phambi ndiqalise lenkonzo. Thixo onamandla onke nguwe umdali wezulu nomhlaba, nguwe umenzi wezinto zonke ezikhoyo emhlabeni, ungumthetheleli, unguThixo onomulumko onamandla obathanda bonke abantu bakho. Thetha ke somane nangane njengalanga ukuze abantu bakho beve Thixo mokuthathayo ngam in Jesus name. Abantu boqaphe nabangcwele bandimana ukuvela kakhulu ngokubhekisela kwisiprofetho uThixo awasityhila kum malunga nezinto eza kwehlela ilizwe lomzantsi Afrika okunye nebandla likaThixo. uThixo xa bendiqalisa lo msebenzi wokundithuma kwakhe isiprofetho ngo-2017 wandixhobisa ngezinto ezininzi, kodwa ngo-2019 ude wagxininisa ekuthini mandishumayele i-LPU up to 2023. So intshumayelo zam uba ngaba umuntu uyaziqala zinento yokwenza ne-LPU. Yintoni mphulaphuli i-LPU? I-LPU kwathiwa sisixhobo esizawukhulula ibandla likaThixo kwingxubakaxaka elikuyo, lo mbhodamo elikuyo ibandla lawuhlangulwa likhululwe kukwenziwa kwe-LPU. Okwesibini, isimo somzantsi Afrika esisibona umzantsi Afrika ukuso naso sawuhlangulwa ngokuba kushunyayelwe le-LPU. Ndikuloo nto ke yokuvakalisa nokushumayela le-LPU. Ake ndiyicacise kuqala uba yintoni i-LPU. Ku-LPU u-L umele love of God, uthando lukaThixo. U-P umele the peace of Jesus Christ, uxolo oluze ngoKristu Yesu ebantwini bonke emhlabeni. U-U ku-LPU umele u-unity, omele umanyano lwabantu bakaThixo emhlabeni. Kwakhona njengoba sino-LPU, u-LPU lo uthathwe kwi-Trinity of God. Njengoba sisazi uba God is love, xa sithi God is love sithetha ukuthi uThixo uluthando, la L abonakale. Number 2, xa sithi peace, Jesus Christ is peace, uYesu Kristu uze ngoxolo. So uphi kwi-Trinity umele uxolo oluze ngoKristu Yesu. Ukuze u-3 uyu omele i-unity. I-unity iza ngomoya oyingcwele, ubunye buza ngomoya oyingcwele. So intshumayelo zam zibased kakhulu kwi-LPU ekuthiwe mandishumayele le-LPU eyi-weapon ezawukhulula abantu baseMzantsi Afrika ngexesha lengxubakaxaka yezopolitiko nangexesha ibandla likumbhodamo wokulahleka lingazi uba limele uba ukuphuma ngeyiphi direction. Sawunceda ke sisibane ekuthiwa yi-LPU. Kodwa namhlanje ndobe ndithethe ngonqulo. Kukhona into uThixo athi mandiqaqamise ndiyicacise ebantwini. Ungquzulwano kwezonqulo, ungquzulwano ngonqulo. Mandicacise ke olu ngquzulwano lungafunwa nguThixo lwenzeka ngendidi ezininzi. Olokuqala ungquzulwano kukungquzulwana kwabantu ngokwenkolo. Athi umuntu ongumKristu asengele phantsi umuntu ongengomKristu. Mandibe specific kwinkolo yakwantu, inkolo yemveli. Ininzi ngoku xa umshumayeli efumane iqonga ongumKristu abethe inkolo yemveli, athi owenkolo yemveli akufumana iqonga azenzele akholeze ehlala kumntu wenkolo yobuKristu. Noba ngumntu wenkolo yemveli, noba ngumntu ongumKristu, loo nto uThixo akayifuni, loo nto uThixo akayithandi. Yiloo nto ke endinike umyalezo ngonqulo endinga wonke umntu angabona i-parallelism, ukuzalana okukhoyo phakathi kwenkolo yakwantu nenkolo yobuKristu. Ndizawuthanda ke bangcwele ukwenzela uba ndibe ne-supporting document
eyenza uba abantu babone uba ndiyithatha phi le mfundiso. Hleze abanye bayeqala ukuyiva imfundiso efundisa ngokunyamezelana ekuthiwa yi-tolerance. Le tolerance ledingekayo kwezepolitiko, and ekugqibeleni nayo i-tolerance le uThixo uke wathetha ngayo kakhulu kum, ethi mandixele abantu bepolitiki bakwazi ukwehlula between i-opposition ne-enemy. Abantu bezopolitiko, when they oppose one another, they tend to be enemies. Kanti kwapolitiki, i-opposition party is for good cause. Akunto enento yokwenza nobutshaba. But in our scenario, kwimeko yethu, isuke i-opposition party ibone the other party as an enemy. Yiloo nto ke iipolitiki zomZantsi Afrika zingayi phambili, asifani nezipolitiki zabelungu. If uthatha iipolitiki zase-America, uzofumanisa ukuthi the opposing party is not against the other party as an enemy, but ilungisa iziphene the other party so that iparty erulishayo ikwazi ukuhlola izinto zayo, ingenzi noba kanjani sazi uba kukhona umuntu ophethe usiba lokubona ukwenza kakubi kweparty elawulayo. So yenye yento ke eMzantsi Afrika uThixo aseyikhalazelayo, ayikho at all i-political tolerance, into ekhoyo ungquzulwano kwezepolitiki. Kodwa I believe le mhlumelo yam noba ndizungena kwezepolitiki inento yokwenza ne-tolerance, endingathi ke politically is political tolerance, but namhlanje i-tolerance kwezonqulo. uThixo ubangcwele into xa ithetha ethi akayifuni, zake ngayifuni nyani. Olu ngquzulwano ke mandiqale ndicacise uba lwenzeka ngendlela ezininzi. Ndawugqibela ngalo ungquzulwano lwenkolo. Kukhona ungquzulwano lwebandla. Umzekelo, ibandla elithile liyakwazi uba libe kwi-suburb okanye edolophini. Kube khona amabandla kwakweli bandla linye asezilalini. Kuyathanda uba bekhona ungquzulwano phakathi kwebandla elinye ngokwe-geographic areas. Uba ngaba abantu belibandla basedolophini bazibona bengathi ngabona abanomoya omninzi okanye banothixo omkhulu kunabantu abakhonza besezilalini bona. So olu ngquzulwano lwenzeka nakwicawe le enye iyodwa nje icawe. Iphinde icawe isendaweni enye isedolophini. Kube khona ii-divisions, ii-camps ngaphakathi ebandleni elinye. Kodwa kukhonzwa uThixo omnye, kuthethwa ngoYesu omnye, noMoya Oyingcwele omnye. Kube khona iinkampu, camps within the organization eyicawe phakathi kwi-denomination. Akazifuni bazalwane uThixo eziyonhlukanhlukano ezisemabandleni. Apha kukhona i-division within igroup yotata, kube khona isigqeba esingathi sona sinothixo omkhulu kunabanye otata. Uba ngaba ngabantu abatsha, kube khona igroup yabantu abatsha engathi yona inothixo omkhulu kunabanye abantu abatsha. Same applies to kwigroup yoomama. Kube khona oomama apha ecaweni abangathi uThixo uvuka ngabo bodwa, akanovuka ngabanye oomama kwalapha ecaweni inye. So zonke ezo ndidi zongquzulwano zokucalucalulana uThixo uthi mandizithethele, akasifuni. Abazalwane mabohlukane nokusebenza okanye bokusebenzisa ii-gifts okanye izipho zikaThixo ngendlela eyenza uba kube khona onesipho esingathi sikhulu kunesomunye. Ii-gifts zikaThixo zenzelwe ukuze nabani na othe wasiphiwa isipho sikaMoya Oyingcwele asebenzisele ukwakhiwa kwebandla lonke ngalo gift yakhe. Kodwa ke namhlanje uThixo ndingake ndicacise ngaleyo nhlukwano ke elapha elunqulweni namhlanje. Sawufunda ke kwakhona abangcwele kwakwincwadi yethu endike ndayityhila ngaphambili ebhalwe ngu-S.E.K. Mqhayi ethi ityala lamawele. Ngokwalapha ke kule ncwadi ngu-page 66 and 67 ithi isihloko sam unqulo. Lo kaMqhayi bazalwane, into yoba ndimkhethe kubabhali abaninzi, ubhale kakhulu yena ngesimo sendlu kaXhosa, ngesimo yendlu
kantu ecacisa izinto ebesenziwa mandulo nezingasenziwa ngoku ngalendlela ebezenziwa ngayo kwelixa elingaphambili. Ndizongqina ke kule ncwadi ndifunde nje ezo ndawo ezidibene nonqulo. Unqulo. Izizwe zixelelana ukuba uXhosa ubengenalo unqulo ebukumkanini bakhe. Okunene zitsho ukuba zingaboni zigodo namifanekiso iqingqiweyo ibinqulwa. Zitsho phofu izizwe zikhankanye iminyanya zithi bekunqulwa yona. Thina ke lusapho lobukumkani asitsho ukuthi besinqula iminyanya kuba besikholelwe kuvuko labafileyo. Sithi thina ekubeni obawo besandulele ukuya enyangweni ebukumkani bukamenzi ophezu konke, ngoko ngabo abangathi basibuzele besithethelela sithi nathi xa sicela into kumenzi singene ngabo. Lo nkolo ke siyithabathela ekubeni umuntu ofikayo esigqibeni ukhe angene ngothile owaziwayo apha kobu bukhosi basemhlabeni. Kuthi uqamata lo ube mkhulu kangangokuba singabi nabo ubunganga nobugagu bokuya ngokwethu ebusweni bakhe. NjengoYohane uMbhaptizi besingaziva sinako nokukhulula umtya wesihlangu sakhe. Kuthiwa amaRoma anqula uMariya ngokusuka acele yena ukuba abe ngumthetheleli. Kuthiwa amasilamsi anqula uMohammed ngokusuka amcele njengomthetheleli. Ngokunjalo thina maXhosa kuthiwa besinqula iminyanya kanti besiyinika imbeko nje kodwa. Siyixhelele namadini sicenga ukuthethelelwa kusombawo undikhoyo. Bawo khawucacise Thixo wam unqulo olumele Nkosi ukunqulwa ukuze abantu bakho Thixo bakunqule ngendlela Nkosi ova kamnandi ngayo. Khawuthethe ke somandla ucacise ukuze athi umphulaphule ovayo Thixo wam onako somandla ukulungisa alungise. Bawo ndiyathandaza ngenxa Nkosi yesizwe kulesimnyama esintsundu. Khawenze Thixo kungabikho ungquzulwano ngokuba somandla inkolo yakwantu iyaziwa nguwe njengenkolo yobuKristu iyaziwa Thixo nguwe. Yenza ke somandla le ngcaciso endiyenzayo ivula amehlo kubantu bakho abaninzi abangquzulwana somandla sebesima kumaqonga beshumayela. Ithi Nkosi nento emnandi besiza kuyiva yoniwe Thixo ngumoya wokungquzulana, umoya Thixo wam wokucalucalulana ngokwenkolo zethu eziphuma kuwe Thixo zonke njengoThixo omdali odale zonke izinto ezisemhlabeni. Thixo khawenza abantu abazothi bayive le nto nemfundiso Thixo lentshumayelo baguquke abo Thixo wam bese begcwele umoya wongquzulwano, umoya Thixo wokucalucalulana somandla ngokwenkolo nangokwenqulo. In Jesus name, amen. Namhlanje baphulaphula bam oku Thixo andithuma kona ngakuthetha ngale ndlela andithume ngayo. Uba ngaba umuntu esisicashula sika SK Mqhayi usimamele, kuyacaca uba inintsi into elahlekileyo efuna ukulungiswa kuzo zombini inkolo umuntu omnyama akholwa kuzo eziphambili, endingathi yinkolo yemveli, inkolo yakwantu nenkolo yobuKristu. Ndoke ndithathe njenge-parallelism qala. Njengetishala ye-mathematics, abantu ke bawundixolela bangcwele ndawukota i-theory ye-mathematics ethi 2 parallel lines will never meet. 2 parallel lines will never meet. Ngamanye amazwi, izinto ezihamba zinxusene azide zidibane enye ingenelele kwenye, zihamba parallel from the beginning up to the end. But kukhona ungquzulwano apha kwinkolo yakwantu
whereby le line isuka ilahle i-direction yayo iyothatha iline kwelinye icala. So yinto uthi xa ufuna ndiyilungise ungquzulwano lale parallelism, ndizawuthetha izinto ezintle ngenkolo yemveli, ndithethe nezinto ezintle ngenkolo yobuKristu, ukuze kubonakala uba siyilahlephi. Both amaKristu ayilahlile nabenkolo yemveli bayilahlile. Andifuni ke kube khona umuntu okhomba omnye esweni, makulungiswe apho konakele khona. Mandiqale, le nto ke ngoku endizoyithetha andiyifumananga ncwadini, ngamava okufunda kwam ndidibanisa, ndiqaphela uba inkolo yakwantu inezigaba ezintathu ezibalulekileyo. Andithi ke bangcwele abantu enkolo yakwantu ndibenzela umthetho, yindlela uMadikiza athe xa eresearcher esiza ke ngoku nesummary, wabona ukuthi noba ngamabhaca, noba ngamaxesibe, noba ngamampondo, noba ngamahlubi, noba ngamaZulu, kodwa inkolo yomuntu omnyama ndiyibona mna Madikiza inezigaba ezibalulekileyo ezintathu. Andithi ixhomeke kwezigaba because kunezinto endingazishiyelela mna, athi omnye onamava okanye oresearche ngaphezu kwam ongeze yena. So le yam i-research yindlela mna endiphuma nayo as a resolution. Andithi ndiyagweba okanye kumele kube nje, but ngokwe-research yam ndiqaphela uba inkolo yomuntu omnyama inezigaba ezibalulekileyo ezintathu. Isigaba sokuqala kwicala lenkolo yakwantu nakwicala lenkolo yemveli, okanye mandiqale ndithi umlesi woqaphela ukuba umqhayi apha usibonisa indlela ebekunqulwa ngayo, ingakumbi ngokubhekiselele kwabalele ukuthula, abangasekhoyo, abasanduleleyo, oba umkhulu. Ndiyacinga uba le ntshumayelo yam izolungisa ii-misconceptions ezikhoyo ezinintsi kule nkolo endikuyo yamasindiswa. Kunento endidla ukuyithetha wherever ndishumayela khona, ingakumbi ezingcwabeni. Ndiye ndithi ndibacela uxolo abantu abasindisiweyo abathe abanazinyanya, ndibacela uxolo abantu abasindisiweyo abathe abanaziduko, kuba bekungamele ukuba xa sishumayela igospel sithetha izinto ezingquzulanayo nenyaniso. Bazalwana, akekho umuntu ongenasinyanya. Bazalwana, akekho umuntu ongumuntu ontsundu ongenamlibo wesiduko. Lushumayela apha uGcobane Madikiza uzalwa nguMandlenkosi Readers Madikiza, noMambuyisa uMambongwe, uCatharine Thembani Khoza Madikiza ke aphendele khona ekhaya. Bezalwa ngabazali babo. For instance, umama uzalwa ngutata omkhulu uJoseph nomakhulu uMaria. Uyibona le coincidence kaMaria noJoseph, bandiphuma kumlibo ke kaJoseph noMaria ngokomlando kamama. Ndidlule ndize utata uzalwa nguRobson Madikiza. uRobson Madikiza ozalwa nguMaqoqo. uMaqoqo ke ibili igama lakhe enguMaqoqo Madikiza. Maniqale nomnombo kaMaqoqo ndize nawo kakuhle ndizoveza lento eyenza abantu bakuthi bangayifuni insindiso. uMaqoqo Madikiza nguThiyane uZengele, uMahlangabeza, uNkomondo noZulu, iHlubi Elihle noMaselibi njengamlo. Uzala uRobson okwanguThiyane uZengele, uMahlangabeza, uNkomondo noZulu. uRobson azale uMandlenkosi utata okwanguThiyane uZengele, uMahlangabeza, uNkomondo noZulu. uMandlenkosi uzala mna Mfundisi uMadikiza, uThiyane uZengele, uMahlangabeza, uNkomondo noZulu. BendinguThiyane ndingekasindiswa. Ukusindiswa kwam akujikanga ngasiduko, andabi nguThiyane, ndinguThiyane osindisiweyo. Okokugqibela, abantu abalela ukuthula abazizo ii-demons. Abantu abangasekhoyo will never be
demons. What is a demon? A demon is an evil spirit. Ngumoya ongazange waba nabhodi. Umahluko phakathi komoya nje nedemon. Umoya nje owosuleli, but idemon iyosulela because ihamba ikhangela umzimba enokungena kuyo, because idemon ayinamzimba, ingumoya ophilayo but ongenamzimba. Othi uze usebenze ungene emzimbeni womuntu nokuba sisilwanyana. That is why amademon esebenza ikati, esebenza sometimes izinja, asebenza ngisho nento ethiwa nempuku ezinamhlanje. So idemon is a bodiless spirit, engenantoni, engenabody. It is isebenza idemon ingene kwibody ephilayo. So akukwazi ukuthi umuntu ofileyo abe idemon. Ekubeni kwa idemon leyo iphila ngokungena emzimbeni womuntu ophilayo. So zizinto ke ezenza ba insindiso itshabe kubantu abangasindiswanga ukuthi izinyanya zethu ngamademoni. Ngethamsanqa ekutisheleni bam ndiyaziwa apha Eastern Cape, particularly eMthatha. Ndidile namademoni seyitisha ningabi ngumfundisi. Bendithathwa ndiye ezikolweni ezixake amademoni ndiyokhupha idemons egameni lenkosi uYesu. Andizange nakanye ndakhupha isinyanya. Ndiwakhuphile amademoni uba ndisawakhupha even today. Nango ndishumayela apha ngoba nceda omnye umntwana obethwetyulwe eze kumsele engumkhovu. Ngomthetha nani ngoku gqiba kwenza lo nkonzo khange ndikhuphe nesinye isinyanya sakhe, ndikhuphe idemoni ebikuye. So makungathiwa izinyanya ngamademoni. Okugqibela akekho umuntu ongenamlibo, ongenamnombo. Masiya nje eBhayibheleni uqala ukufunda incwadi kaMateyu, phaya uzofumana umnombo, umlibo kaKristu Yesu oqala kuAdam uyoqhina ezantsi ke apho uYesu afunyana ngokwendlu kaDavide. So zizilungiso endifuna uzenza ezenza abantu bangayithandi insindiso. Then ndingene ke ngoku kwinto endithi ziparallel between inkolo yobuKristu nenkolo yemveli. Alright, omnye umuntu uzobuza uba kutheni lento ingafundiswa kwezinye inkonzo. Lento endiyishumelayo iyatshilelwa, yinto yabatshilelwa. So abefundisi abangatsho njengam andifuni babe zii-victims ngongathi bona bashumayelanga nto eyinyaniso. Abatshilekelwanga ngendlela uThixo athe watyhila ngayo kum. So andinqweneli le ntshumayelo yam yenze kube khona ngoku uhleze kuthiwe abashumela bhatele ngoMadikiza. No, mna ndingumpostile, ndibeke order, ndimntu ofana nerula, ndibeke into estraightini. Noma yenziwa ngubani, if it's wrong andikwazi ukuthi i-right. So as an apostle ndibekelwe oko ukuba ndibeke into ngokwe-order yayo. Right, ndimana ukuthi ebantwini iBhayibhile le yesiXhosa ngokwe-Lovedale Press apho yaqala khona, iBhayibhile ibingekho before 1859. Leyo qala iBhayibhile yesiSwana ibingekho nayo before 1857. Bekunqulwa kanjani therefore? Bekunqulwa ngokwemveli. Akufunekanga bazani bam sakuba siphumelele ilada siyilahle esiqabele ngayo. Siqabele kule Christianity ngenkolo yemveli esifikele kuyo. Alright, kungelishwa ukumisunderstandwa kwe-missionaries ngabantu abangakholwayo. Ii-missionaries oqala azikhange zityhilelwe nguThixo uba mazishumayele isalvation, zishumayele inkonzo, pure denomination, azashumayela salvation. Ii-missionaries ezishumayele isalvation zizo ezifike zangumqobo phakathi kwabantu abakholwa ngokwenkolo yemveli nabakholwa ngokwenkolo yobuKristu. Kude kube ngathi ke ngoku ezi missionaries zafika kuqala elazo igospel lilo eli-right, ezitishe isalvation zize ngegospel eyohlukanisayo. Mandiyilungise bangcole loo nto.
and akekho umuntu ongelungisa engathunywa nguThixo ukuze anikwe isityhilelo. Missionaries ezaqala ingakumbi mainline churches, most of them azingenanga nzulu kwi-salvation of souls, but benza a tremendous job yokuba abantu babanike ukhanyo bethetha ngoThixo isikakhulu. Aba be-salvation bathethe kakhulu bona ngoKristu Yesu. Ezoqala missionaries umnwe wazo ngathi ubuhlele kakhulu kuqamata kuba kaloku abantu bebekhonza uqamata. Then abantu bokuqala bekumele bahlale kakhulu ekucakiseni ngalo qamata onguThixo. So ke ngoma kungabikho ngquzulwano phakathi kwe-missionaries ezifika zayibeka isalvation, babengathunywanga njalo bona, ndikathi babephaver indlela ye-missionaries ezishumele isalvation. So lento yongquzulwano ke ngoku iqale ngamandla kwakushonyayelwa isalvation, kwangathi isalvation izosuppressa inkolo yakwantu. Ekuhambe kwahamba namasindiswa ayilahla lento uThixo athi mandiyilungise. Mandingqale ke ngoku epointini, yintoni lento uThixo athi mandiyilungise? Kule parallelism endithe two parallel lines will never meet each other. Inkolo yakwantu inezigaba ngokunokwam ezintathu. Inkolo yobuKristu nayo inezigaba ezintathu. Ezi zigaba zintathu zilungelene nezinkolo zombini, and ezi zigaba zintathu zinoThixo, zisuka kuThixo. Mandiye kwisigaba sokuqala. Uthi lo kaMqhayi bekunganqulwa minyanya kwaXhosa, bekunganqulwa zinyanya, bezihlonitshwa, bezinikwa imbeko. Ndilingqina bangcwele noko andingomntwana wedemokhrasi. Ndikhule ngela xesha ezi zinto ekuthiwa ngamasiko nezithethe bezesitrongo kwindlu kaXhosa, kwindlu kaNtu. Ndikhula mna ungenawukhomba ingcwaba ngomnwe, bulihlonipha ingcwaba ithuna ulikhomba ngenqindi. Ndikhula mna ungenawukhomba phezulu ngomnwe, kuthe uzogoba umnwe ukhomba uqamata. Ndikhule ngelo xesha ke besenalo mithetho ingqingqwa ebisenza umuntu amoyike uThixo, amoyike umuntu omkhulu kunaye, ukuze laa nto ethi beka uyihlononyoko ukuze imihla yakho yolulwe ibe lilizwi esikhula sifundiswa ngalo. Nangoku ke abantu abangayi-understandiyo le nto kabeka uyihlononyoko ucuma kubhekiswa kumzali wakhe, kanti kwimveli yethu wonke umuntu umuntu omdala okwi-age kamama wakho ngumama kuwe, ngumama wakho. Wonke umuntu omdala okwi-age katata wakho ngutata kuwe. Labeka uyihlononyoko ngokwemveli ebengabhekisi kubazali abakuzalayo. Ubesho kuye nabani na umuntu omdala noma udibana endleleni ngutata kuwe, kangokuba ubuqeqeshwa nangaphandle kwefamily yakho. Uba wenze into elinyala, into elihlazo, into ebububi ekuhlaleni, ububethwa ngutata ongamaziyo phaya endle. Xa ubaleka uyoxela kokwenu ba kuthiwa ubethelwe ntoni, usuke uphindwe kuba le nto ibethelwe ngulo muntu othi wona ngumhambi, yile nto notata wakho ebeza kunqanda kuyo. So sikhula ke thina idiscipline imaintainwa ngolo hlobo. That is why ke namhlanje ndifuna ucacisa ngonqulo nokulimala kwalo, both kwinkolo yemveli nakwinkolo yobuKristu. So xa ethi uMqhayi iminyanya, izinyanya bezinikwa imbeko, bezihlonitshwa, ndiyamnqenela. KwaXhosa bekunganqulwa zinyanya. Emvelweni izinyanya bezihlonitshwa, zinikwa imbeko. Kodwa ubone umtshakazi engasondeli tu ngasendlini enabantu abakhulu abangasekho, okanye egadini naphina apho kunamathuna, ubecezela kude umtshakazi, ingakumbi ongabi nabantwana ababizwa ngelikhaya. Ibonisa imbeko loo nto, ibingathi kuyanqulwa. Bebenikwa imbeko engapha abantu abangasekhoyo
ngokuthanda kukaThixo. And uThixo lonto wayeyithanda because ibibonisa ubuntu, ukuhloniphana, ukuthandana kwabantu nokunikana izidima ngokwe-ages, ngokwendawo abakuzo. Right. Ukonakala kwenkolo endicinga uba yethu yemveli kukusuka abantu bakuthi banqale kuzo izinyanya ebeziyi-mediation. Yintoni i-mediation? Kwinkolo yobuKrestu sine-mediator enguKrestu Yesu. Kwinkolo yemvelu i-mediator zizinyanya. I-mediator, bazalwane bam, ngumnxulumanisi, ngumdibanisi phakathi kwabaphilayo benyama negazi noqamata ngokwesiXhosa noThixo ngokwesiXhosa. Le nto ingumnxulumanisi umqhawe uyayibonisa uba izinyanya ezi kuba zingabantu ebeke baphila njengathi, abangasaphiliyo, bekwele mimoya, bebethathwa njengabona bantu abanokusithethelela kuqamata, kuba singenako thina, kuba singabantu bezono, singaboni, asikwazi uba sizile kuqamata, siyelwa ngabo balele ukuthula. This is our belief as Africans, which was good indeed, and God supported that belief. Bekusakuthi xa kukhona into efuna kunquliwe, kuzokwenziwa isiko, kuzonqulwa uqamata, kuzokwenziwa isiko okanye idini, kunqula uqamata. Bekuba khona ke ezi zigaba zintathu endifuna ukuthetha ngazo. Ezi zigaba zithathu zezi eziphinde zalahleka nakwi-Christianity le ndiyishumala namhlanje. Kuyokoyoko kunje, ekhwele zehlela nje uSathane, kulahlwe imbo ngophoyana, kungenjalo kulahlwe iziqalo ngenxa yempucuko. Isiko nenkolo zinto ezimbini ezingaphuculwayo mandiphinde. Inkolo bazalwane ayiphuculwa, isiko aliphuculwa. Once inkolo okanye isiko uliphucule liyakuphunyuka lona. Uthatha into encinane othi hayi noko ndiyibona eluhlangano oluthile uyizise kokwenu. Once wenze loo nto esikweni, ngokuliphucula kancinane likuphunyuke lonke. Nakwinkolo yamaKrestu ukuphucuka kuphuncukise abantu noThixo ngenxa yempucuko yase-West, ngenxa ye-Western civilization. Siphucwe ubuntu bethu, siphucwe inkolo yethu. Kanjani? Both ezinkolo, njengoba ndithe two parallels will never meet. Both ezinkolo xa kuzokwenziwa isiko ngorhadebe, obhungane, ondlebele zombini, umashobane inkomo nempondo zayo, amahluba amahle, ngalo nam ndilihlube. Bekuqala bakwarhadebe kuyiwe ebhungeni, kuyiwe endlweni yokunqwanqwadana, indlu yoxolelana iziphoso, apho ke sithi yindawo yokuhlambulula. Bekufuneka wonke amahlube ahlambulukelane, kuba isiko lisiko ngobunyulu, inkolo yinkolo ngobungcwele, isiko lisiko ngobunyulu. Apha ku-category 1, apha ku-number 1, kudibana amathile, otolo, odla ngamandla, omabhonekazi, omchenge, kule ndlu inye. Badibana apho omcirha, onyembezana, kule ndlu inye. Kuzokwenziwa ntoni? Njengoba siyifemily, kunendawo esimane sigilana kuzo as a family, as the family members. Akumele senze isiko, akumele kunqulwe uqamata nangayiphini indlela abantu bengazihlambululanga. So inkonzo yokuqala kwizigaba ezintathu, isigaba sokuqala sisigaba senhlambululo, apho wonke umuntu welikhaya bekumele uba azihlambulule. Uba kwenzekile kwakhona into yokuxabana naphosana amazwi ade nabethana, kungenjalo ukwembathisana kwabantu bezalana, bekumele bazixelwe ezo zinto. Bekukhona inkolo ethi uba ngaba ubani uthe akahlambulula ngokunyaniseka,
uba ngaba elisiko alilunganga konke ububi obekuza kwenzeka kulowo okwenzelwe isiko yena kuzobuyela kulomuntu ongahlambulukanga ngokupheleleyo. Iyenze lonto ke inkolo yakwantu yagqibelela enhlambulukweni. Lonto ebisenza ba uThixo anqwale kwinkolo yakwantu ngenxa yenhlambululo ebisenza abantu babe noxolo, bamanyana, babe moyamnye, bathandane. Lithi liqala isiko ucategory 1 wenhlambululo ibe igqityiwe. Ndize kwicala lenkolo ebuKristu, uba kukhona into elimaze iChristianity kukungahlambululi. Mandiphinde, inkolo yobuKristu iphelelwe ngamandla nje. AmaKristu amaninzi awahlambululi. Sisono phezu kwesono, kukona phezu kokona, akuhlanjululwa tu. Uyaqhutywa umsebenzi kaThixo, no repentance. Bayaweshipa abaweshipayo abahlambululi. Bayema amadolo kaThixo noma abashumelayo eqongeni epulpitini bengcolile, bedyobhekile, bengahlambulukanga. Kude kube wese umuntu othi ungumthandazi. Ungathandaza kanjani kuThixo udyobhekile? Kuba singaboni by virtue of human beings simele ukuhlala sizihlambulule. So inkolo yakwantu ibigqwesile ngenhlambululo ebisenza yonke into ezokwenziwa kwelidini kwelisiko ihambe lula kuba abantu bazihlambulule. Okwesibini, isigalo sesibini ukuzila. Bekuzilwa, lizilelwa idini, lizilelwa isiko kanjani? Umama notata bebengalali ebhedeni enye ukuze bangenzi sondo. Utata bebelala bodwa, otata kuzilwa isondo. Ubuhle benkolo yemveli bebulapha ekuzileni kuba inzila le ibisenza umoya ube mnye. Kuba once abantu bawela iziko kukhona ukutyhoboza komoya uzongcolisa lento inhle iqhutywayo. So umzekelo, lento yenzila nje ndiyifanisane nalapha ebholeni. Okuya beniseka umdlalo webhola pha elaleni phaya eMount Elif eSaphukanduku. Bekunamaxesha ekuthiwa kuyakhempishwa, abafana bezawudlala ngengomso. Kwenzelwa ntoni? Bangathi boyiswe imizimba yabo, ubani aye kwiqabane lakhe uzodlala ibhola ngomso. Ngamanye amazwi kuyacaca ukuthi namandla la ayongiwa xa abadlali bekhempisha, bonga amandla ukuze xa ebetha ibhulethi ayibethe ngamandla wakhe ephelisile. Kutsho ukuthi xa umuntu ethe wawela iziko waya kwiqabane lakhe, akhona amandla afunxekayo lasiwadingayo ekukoreni bhayibholeni. So indaba yokuzila ayikho only esikweni nakwizinto ezizendalo nje. Uzuqonde igqirha, jona uqala amagqirha ke ebenganawuphatha umthi iyeza akwenzela iyeza esuke esondweni. Befuneka bekhona inkukhu ekhawulezileyo exhelwayo esusala obumnyama akwazi ukhanyiseleka aphinde abone. Uyacaca uba ikhona into eyenziwa lesondo nonqulo. Ikhona into eyenza uba umuntu awuphazamise umoya akuwela isondo, ingakumbi ke nomuntu angamtshatanga kwezonqulo. Kwicala lebandla, hayi bangcwele, uba ngabe inyaniso iyathethwa njengoba ndithe kunqulo lwemveli kuyazilwa isondo. Ibandla lalimala esondweni. Andithethi mna ngesondo labantu abatshatileyo, yinto yokudlala isondo kwindlu emnyama. Umntwana undize akadlali indiza wabantwana, udlala undiza wabantu abadala. Into ke ebesikhele thina uba amakhwelo namantombazana kuthiwe kudlalwa undiza, kungabikho nto engathi ngabantu abadala. So isondo lilimazile inkonzo kaThixo, and ubungcwele buxhomekeke esondweni. Umuntu ofuna ukuphila impilo engcwele uzijonga ukuba ingaba esondweni wenza ngendlela uThixo athe malenziwe ngayo kusini na.
Ukulimana kweChristianity imimoya kwenye uSathana ulibethe ibandla ngenkonzo yokungazili. 1 ukudla. Akukho nto amaKristu elixesha ewoyisa njengokuzela ukudla. Uziqonde bazana bam, xa bendiza ungeniswa kule prophecy nguThixo, ndiye ndaziliswa nguThixo iintsuku ezingama40 ndizilile ukuze ndibuye nesiprofeto esingeSouth Africa nebandla. Uba ngaba ndandingazilanga ndindim nje, andiqondi uba namhlanje kuthiwa uTata Madikiza unesiprofeto. Kungenxa uba ndazela ukudla, waze umoya kaThixo wafukama kum, wandinika izityhilelo emandizithethe ngokwebandla nangokumbuso waseMzantsi Afrika. So le ndawo yesibini, esisigaba sesibini sokuzela ukudla ebandleni likaKristu nokuzela isondo, siwulimazile umsebenzi kaThixo, kuba abantu banqula uThixo bedyobhekile, ingakumbi lisondo, ingakumbi ukrexezo. Yinto ke leyo engashonyelwayo. Once ushumela ubungcwele awuthandwa kwangabefundisi abaninzi, kuba xa ushumela ubungcwele ushumela inhliziyo kaThixo. Abantu bathanda iintshumayelo ezikitazayo ezenza abantu bonwabe, because namhlanje bathanda abantu ii-messages ezi-convenient. Once you preach the inconveniencing message, awuthandwa ngabantu. So bangcwele, mayithethwe inyaniso, lilimele ibandla ngumbulo. Ibandla ligqitywe ngumbulo. Ibandla ligqitywe ngumoya wokukrexeza. Masibuyele kwakhona ngokwesigaba sesithathu kweli cala ke lesintu. Bekusakuthi ke bakuba abantu bemenzela uphase 1 wokuzihlambulula, bamenza uphase 2 wokuzila, uphase 3. Okay, into endilibeleyo bangcwele, enye into, utywala bomlungu bangenelela ekudestroyeni izinto zesintu. Umqombothi, of which I'm not guaranteeing umqombothi, kodwa ndixole ndithetha inyaniso. Isintu sasenziwa kuqala ngamarhewu, athi umntu ozokwenza umsitho onezinto zonke, umsitho awenze ngenkloya. Isityebi besibona ngokuthi xa senza idini okanye isiko, bekungekho tywala ngelo xesha, bekwenziwa amarhewu. Athi umntu osisityebi kubone ngoba abantu basele inkloya kwelo siko. Kwahamba ke kwangena impucuko yomqombothi, nalapho uThixo akabagweba abantu ngomqombothi, ngathi wawuvumela uThixo. Kodwa kuthe abantu sele umqombothi xa ewuvumile, bayibaxa ngokuvulela utywala bomlungu kumasiko esintu. Anongena nzulu bangcwele kumthonyama. Xa bethiwa ndishumela amasiko esintu, bendawuthetha ngomthonyama, kuba kwalaa gusha ozoyixhela uya emlungweni ngokwesintu ayiseso sintu. Igusha, ibhokhwe, inkomo ebizawuxhelwa ngamathile yinkomo yomthonyama. Notywala obusiliweyo butywala bombona womthonyama, utywala bombona ongathengwanga kwamlungu, ophuma emasimini egadini yelikhaya ekwenziwa kulo idini. Bekude kuthi bangaba kukhona into engekhoyo kwelikhaya, iyofunwa kootata omncinci, koobawokazi, ithi laa bhokhwe okanye laa gusha ezawuxhelwa ingathathwa phaya koba kuhlanu bukabawokazi, izoxhelelwa apha. Kufuneka ike ibe neentsuku zokuqhelana nomthonyama elizothi igazi layo lichitheke kuwo. So ezo zinto ke bangcwele zento kuthiwa yimpucuko ezaphumayo ngokuphucula kwesiko, laphuncuka wangena uSathane. So ezi zinto bangcwele zizinto zesintu zemveli ebezenziwe uThixo ezibona uba zilungelelene ukuze abantu bakaThixo bahlale benothando, benoxolo, bebanye, zalahleka. Ukungena kotywala bomlungu bulimaze unumber 3. Unumber 3 yintoni? Isigaba sesithathu. Yilaa ngcaza, yilaa bhekile abathi bonke abantu othiyana ozengela omahlangabeza, omchengwe, otolo, umabhanekazi, orhadebe, obhungane, ondlekela zombini, omthimkhulu, abethe baqala phaya bemanyene. Ithi le bhekile siqale elisiko simanyene
masohlukane simanyene. Akukho umuntu apha kwesi siduko ongazubeka mlebe wakhe kule bhekile yamathile. Nongaseliyo uzawubeka ntoni umlebe, oselayo athathe ithamo lakhe adlulise. Ibinto enhle lebhekile. Ngelo xesha bazana bam akukaselwa tu, oko bewuziliwe. Akukho kwamuntu ogxalathelayo apha onxilileyo. Njengoba sibona thina ngenxa ye-Western civilization, ithi fika la mini yedini kunxile emtshakazi, kunxile ntombazana, kube uwesi ngala mini yedini. Athi lo oyi-elder, inkonde lapha ekhaya, emele uba ithethe icenga abalekuthula kuqamata, isuka yona qala ubone uba inxilile ingwevu. Izawuthetha ke nabadala abalekuthula abangasekhoyo kulo mnxilo phofu inganxilanga nangumqombothi, inxile libhelu lalo mntu. Yes, iyabona ke bangcwele izinto ingathi njengomdlalo nje. Ndiyazi uba abantu bothi hayi ke ngoku uyaqala ngoku uyabhoxa. Bazana bam, utywala bomlungu, utywala bomntu yayingumqombothi. Isiko lethu lalihleli emqombothini, hayi ebhiyeni, hayi ebrandini, hayi kwiwayini. Yabona namhlanje ke bangcolandi bethi inkolo yabantu, kodwa iba lusizi xa ubona abantu bakuthi bebeye kwinto esisisusa. Babuya benamagazi, bagwazene, babethene, babelene, bareyphene. Xa uqonda yini madoda le nto bebeye kuyo ibiyinto yesintu nje, kutyiwe utywala bomlungu, watshintsha ingqondo uSathane, abantu bagwintana kuyinto ebintle. Yiyo loo nto ke ndizohlala sithi kodwa utywala bomlungu bayilimaza inkolo yethu. Andikho kuloo nto. Kule bhekile kuzawuthi ke bakuba bonke abantu bebeke imilebe, athi lowo oyinkonde exhantini athethe. Uba ngaba liseko lokungcola angcole, uba lelokubulela abulale, uba lelokukhuza akhuze. Bazalwane bam, ndivumeleni, uma ngaba umuntu ubechama bentsontsa, ubezawuyeka umtsontsa. Uba ngaba bekwehla ingozi, beziphela ingozi, if umuntu ebengazali ubefumana abantwana. Why? Le nto yayinembeko, inokuthobelana, inothixo, inokuthandana, inoxolo, inokunyamezelana, inobunye, inoqamata, umvelenqangi uthixo. Ndize kwelitala lenkolo yamaKristu, labhekile sohlukana nayo, labhekile yamathile. Yintoni kwinkolo yamaKristu? La nto kuthiwa yi-fellowship, ukuhlangana kwabazalwane bengakhonzi kwinkonzo enye. That fellowship yibhekile yamaKristu. Uba kukhona into ebethe amabandla, yibhekile. Awayithandi amaKristu ibhekile. Umntu uziva kamnandi xa ikhonza nabakhe becawe yakhe kuphela, ade angabi na ubone umuntu unamabhongo uba ingani kule nkonzo okhonza kuyakho Thixo. Athi xa ikumema athi angova uba uthini umfundisi wami. Ubona uba le nto uyenza ngokutshabhisa, ngokungathi lo wakho umfundisi akanathixo. Ubona uba umntu othabatheka lula angabisaphinde lenkonzweni yakho kwabo, lenkonzweni yakhe, kuba ingathi eyona nkonzo ukuze uve uThixo yilawule yethu. Nibethwe kuba aniyazi ibhekile. Ibhekile abazalwane yi-fellowship, kukuhlangana kwabazalwane benkonzo ezohlukahlukeneyo, denominations, besenza umzimba, the body of Christ, in a fellowship. Yile nto yenza xa abantu behlangene bemvaba ngemvaba ibe namandla lo nkonzo ukwegqitha le nkonzo yakho kwenu yemihla, kuba phaa enkonzweni senezinto omnye komnye nixeleshelana. Omnye xa icula awuva kamnandi, omnye xa ishumayela awuva kamnandi uba unento ongakuye. But kulaa nkonzo yebhekile, kulaa nkonzo ye-fellowship, kulaa nkonzo yomzimba, kulaa nkonzo yamabandla ngamabandla, akukho mntu uzonda omnye. Nozonda omnye ngalaa mina akamnexesha lomnye umntu kuba ufuna ukuva uThixo uthini ngomntu wasemzini. Yile bhekile uThixo athi makuvuswe yona, the fellowship yamaKristu, umzimba kaKristu Yesu, ukumanyana kwemvaba ngemvaba, zimuna uThixo omnye onguye uThixo wemikhosi.
Ukonakala ke kwamasiko both sides esintwini nakwelicala. Abantu bondiva kuhle bangcwele yabona kwecala lamaKristu kunento ezininzi ebeniyongizithetha. Inkolo yakwantu bazalwane bami ayifuni iBhayibhile. Inkolo yakwantu ayifuni mthandazo. Ndiyalithanda iculo lamawisile onalo azakalifunde hymn number 401 xa abaculi phaya into zosoga abantu phazami zibetha utywala bomlungu pha. Khawundifundele emphulaphula wami iculo lasewisile u400 no401. Uba ngabe undifundele bekumele ba abefundisi nene bangcwele bayiqanda lento. Akulungile ukuthi kwinto yesintu yesiko kube khona umuntu ozawulesa izwi likaThixo the Bible. Akulungile kwinto yesiko, kwinto yemveli, kwinto yesintu kube khona umuntu ozophatha iBhayibhile nozothandaza. Phaya kunqulwa ngokwesintu. Into erongo iyathandwa ngabantu. Yiyo lento abafundisi abasindisiweyo bengathandwa ngabantu abaninzi. Kuba abantu abathandwa ngabaxuba ndithe bangcwele two parallel lines will never meet. Ukuthatha iBhayibhile uyesintwini uyoquba izinto ezikwi-lines ezohlukahlukeneyo. OweBhayibhile akamele kubathi yena athathe into zotywala azizise kwinto yeBhayibhile. iBhayibhile iyakukhupha tu kwinto zotywala kuba iBhayibhile ihamba ngomlibo wayo. Into yesiko iyakukhupha tu into yemveli kwinto edibene noba kufundwe izwi likaThixo, kushunyayelwe, kuthandazwe. Abantu mabangandiva kakubi. Uyabona mandimsayithe umfo kaNqevu nosisi Mndende usisi Nokuzolo. Into endibathandela yona aba bazalwane esintwini bahleli kuso ngqa abaxubi nesiKristu. Inga abantu abangamaKristu bangake baye kunxaxa ongumKristu angazifaki kwidini elinento yokwenza notywala nendlela ekwenziwa ngayo esintwini. Osesintwini angake azifake kwinto yeBhayibhile nomthandazo. uThixo anganganityhilele uba yonakelephi inkolo yethu kukuxuba izinto ebezingekho koba omkhulu kokhokho. Xa ndizawuvala oyini Maxhosa, oyini indlu kaKhawuta, oyini indlu entsundu, lolwani na olungquzulwano ngonqulo. How I wish ohleli kwinkolo yemveli ebengayenza ngale ndlela ndicakisa ngayo, angazinquli izinyanya, azihloniphe, azinike imbeko njengamlo. AbakwaMadikiza abangasekhoyo bangcwele ayizontshaba zam. Nje ndifuza utata, ofuze utata omkhulu, ofuze ukhokho. Andinakuthi kuba ndishumayela ndisindisiwe anasinyanya inye isinyanya idemoni. Ayikho loo nto. Bazalwane, masingadibanisi inkolo ezohlukahlukeneyo. Owemveli makahlale emvelweni. OngumKristu makake ohlukane befundisi. Let me tell you the honest truth. I know abantu betheology ndiyabathanda, but lena indawo akulungile umfundisi bangcwele othi ngumKristu enze idini kwakhe elizawufundisa utywala obubethwa iBhayibhile, obubethwa liculo lamawisile 401. Ndinishiyela iassignment. Xa uzovuma kwakho kwenziwe idini ngendlela yesintu kodwa uzibiza uba ungumKristu, mfanekiso mni nalo owunika abangakholwayo, sozibiza ngoThixo. Sekungathi kuyaxatyanwa nje xa kushunyayelwa nguwe umbaxa. Yibambe ibenye inkolo. Ifuko yemveli hlala kuyo, if ngumKristu hlala kubo ngendlela yeBhayibhile. Akwaba lemfundiso yokwenza nomuntu obenento yokuba siyalwa nabenkolo yemveli. Siphuma emvelini sonke. iBhayibhile ifike ngo-1859 besiphila ngemveli before. iBhayibhile idinga isityhilelo. Sekungquzulwa ngeBhayibhile nje njengoba abantu bashumayela iBhayibhile bengatyhilekelwanga ngalo Kristu Yesu bazibiza ngayo.
mhla uThixo wabanceda abazalwana ngesityhilelo ngeke uphinde ungquzulwana abantu. Sendishumana esingcwabeni bayandazi abantu indoda mayibethe izolo yayo izoshumayela ngoku. Obefuna uyorhabula arhabula ashibhiya aze kuMadikiza. Andibethi ibhiya yakho kuba ukakholwa, andibethi intsango yakho kuba ukakholwa, ndingazobetha ukrexeza kwakho kuba loo nto yenzayo uyazenza. But into endime ngayo iChristianity kumane sibeke straight into engeyiyo noba yenziwa ngubishop one-1,000,000 membership ayikho right loo nto. Noba ulithemba labantu ushumana kubile nomlenze mntakwethu, ayikho loo nto yenzayo. If usaxuba inkolo awukakhonzi Thixo ngendlela afuna ngayo. UThixo uthi incwadi kaJohn xa ndizovala chapter 4 verse 24 23-24 uthi kuza ilixa yayeselikho apho bonke abamnqulayo uThixo bayomnqula ngomoya nangenyaniso, kuba uThixo ungumoya. Kumele bonke bamnqule ngomoya nangenyaniso. Athi uJohn chapter 4 verse 6 ndimi indlela, ndimi inyaniso, ndimi ubomi, akho namnye oya kuThixo engayingam. Athi incwadi kaTimoteyo chapter 2 verse 4 ongayena bonke abantu bangasindiswa bafile kuyazini inyaniso enguKristu Yesu. How I wish bazalwane uThixo akalufuni ungquzulwano ngokonqulo, akakufuni ukucalucalulana kwabantu bakhe ebandleni elinye ngokwe-offices abakuzo, ngokwezipho abakuzo. Sendiyathandaza Thixo wami, akwaba nkosi lo myalezo uviwe ngabantu abangekho kule nkolo ndikuyo. Uba Thixo wami andithelekisi, andilwisi. Thixo wami andibethi inkolo more than mandilungisa umonakalo somandla. Bathixo uthi wena ndinguyehova uThixo wakho wakukhupha eyiphutha Exodus 20. Uzoka mna Thixo bambi ngaphandle kwami, ungazinqule zonto, ungazikhonzi. Ba mna Yehova Thixo wakho ndinguThixo nekhwele. Bawo bakukhweletisile abantu abathe sebekholwa Thixo wami, abanqula njengoba umkhulu. Oba umkhulu uThixo babenqula uqamata benganqula izinyanya. Into elimaze Thixo unqulo labantu bakuthi kukusuka bona Thixo bathi izinyanya ebeziyi-mediation banqule zona banganqula uqamata waqumba Thixo. Into elimaze nkosi Christianity kukusuka abantu Thixo bathi sebekholo bekuyinkolo bayixube nemveli waqumba Thixo. Bawo ndishubele nguquko namhlanje uze athi olivileyo ilizwe aguquke enze Thixo amafanelekileyo omele wenziwa, ngoba somandla kukho nkolo wena Thixo ichasileyo, kuba zombini ezinkolo somandla besebenzela wena ingangeni impucuko. Zilinyazwe inkosi izinto zezithethe zethu zobo-Afrika, kodwa bawo ndiyabonga uba kusomandla ngokuThixo uyazityhila ezi zinto ngathi ukuze bawusizibeke ngobunjalo bazo. Athi lowo wazikhethele enendlebe nje unetyala. Enkosi ke moya ingcwele for this sermon in Jesus name, amen.